Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтооҕо Петр Охлопков ыарахан уйуктаах техникалар суолга алдьаннахтарына көмөҕө тиэтэйэр. Бу туһунан сиһилии коллегам Прасковья Татаринова материалыгар көрүҥ. Тоһуттар тымныы муҥутаан турар кэмигэр суолга массыына алдьанарын саҕа ыксаллаах, кутталлаах быһыы суоҕун тэҥэ. Бу кыһалҕаны Петр Охлопков өр кэмҥэ ыраах айан суоппарынан үлэлии сылдьан, этинэн-хаанынан билэн социальнай контракт көмөтүнэн өҥө саҥа хайысхатын тобулбут. Бу улахан массыыналар основном специфическай тохтор диэн кыайан соһуллубаттар кине кыра массыына курдук. Соһуллан гаражка киирэ охсубаттар, аны ол гаражка да тиийдэхтэринэ онно онно прицеп араарыахха наада, хайыахха наада, бачча тымныы кыайан оннук гымматтар. Ол иһин бу хайаан даҕаны на месте кэлэҥҥин ириэрэн онно на месте оҥорбутун худугу буола. Петр Алексеевич массыынаны өрөмүөннүүргэ туттуллар туох баар анал тэрилинэн хааччынан баран ахсынньы ый бүтүүтэ үлэтин саҕалаабыт. Суоппардар бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, көмөҕө ыҥыран эрэллэр. Бүгүн кини бэһис сырыытыгар Магадаантан Аллараа Бэстээххэ айаннаан иһэр биир идэлээхтэригэр көмөлөстө. Бу маны хайыннарарга Төҥүлүгэ маннык баар буолан наада дии саныыбын. Төҥүлүгэ биир таҕаастаахпын, онтон бу кэпсэтэ сылдьабын, кэпсэтиитин да Төҥүлүгэ, Чурапчыга бу тааттаҕа мин баарбын, онно Хаандыга биир землягым баар эми. Олору давай маннык бары маннык тэтэринэммит маннык оҥостуохха диибин. Оччоҕуна биһи ол Мэҥэ Хаҥалаһы, Чурапчыны, Тааттаны, Хаандыганы барытын маннык цепочка курдук көрө олорор буолуохпут олай. Ол Хаандыгаҕа холобура дьоммун масына маннык бардаҕына холобура манна эрийэн оннук баран иһэллэр, ону тиийдэххинэ бу уолаттарга эрийээрин диэн маннык биир биир гына ман бэйэбит тус-туспа буола буолуохпут дии биир ааттаах ыллаах. Оннук эбит буоллар били организованнай хаос буолла. Бу курдук Петр Охлопков үтүө санаанан салайтаран саҕалаабыт үлэтэ көдьүүстээҕин көрдөрдө. Биэһэнтэн тахса градус тымныыга уота-күүһэ умуллубут тимир көлө собуоттанан айанын салҕаата. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.